Айхай тус-тантӑшсем, ентешсемпе йӑхташсем. Куҫӑрсенче вылять, шевле вылять, сӑнӑрсенче хӗвел тӗрӗ тӗрлет, чунӑрсенче сӳнми телей тулать. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Ку эрнери ӑшӑ та ҫунатлӑ ҫырусем патне куҫар. Ӑшпиллӗ аннене, ытарайми асаннене, кукамая, юратнӑ инкене Нина Максимовна Кузьмина 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1940 ҫулхи ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Авша Килмен ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Чун юратнӑ анне, санӑн пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр. Шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн шутланине яланах пурнӑҫлама сунатпӑр. Хаклӑ Нина Максимовна такӑрлатнӑ пурнӑҫ ҫулӗ яланах такӑр пулмарӗ. Геннадий Федорович Кузьминпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл, виҫӗ хӗр ӳстерчӗҫ. Мӑшӑрӗпе пӗрле Гвардеец колхозра 40 ҫул ытла ырми-канми ӗҫлесе Хисеп хучӗсем, парнесем илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра анне кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе савӑнса пурӑнать. Алексей ывӑлӗпе Светлана кинӗпе тата тӑватӑ мӑнукӗпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Алексей ывӑлӗ шултра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе ӗҫлет. Владимир аслӑ ывӑлӗ Галина мӑшӑрӗпе ачисемпе, мӑнукӗсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарта, Людмила аслӑ хӗрӗ Александр мӑшӑрӗпе Ярмушка ялӗнче, вӗсен ывӑлӗпе хӗрӗ тата икӗ мӑнукӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Наталья вӑталӑх хӗрӗ Андрей мӑшӑрӗпе ҫемйипе ялтах тӗпленнӗ. Ирина кӗҫӗн хӗрӗ Сережа упӑшкипе, ачисемпе Услапа ялӗнче ыр курса пурӑнаҫҫӗ. 80 ҫула ҫитнӗ Нина Максимовна питӗ пуян. Унӑн 12 мӑнук тата пилӗн кӗҫӗн мӑнук. Вӗсем те асламӑшне, кукамӑшне ырӑ кӑмӑлӗшӗн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пулӑшма хатӗр пулнишӗн тав тӑваҫҫӗ. Чун-чӗререн сан саламлатпӑр, телей ҫӳпҫи нихӑҫан та ан чактӑр, ан сӳнтер иксӗлми хастарлӑх, илемлӗх, ҫепӗҫлӗх, ачашлӑх. Ӑшӑ салампа Владимир, Алексей ывӑлӗсем, Галина, Светлана кинӗсем, Людмила, Наталья, Ирина хӗрӗсем, Андрей, Александр, Сережа кӗрӗвӗсем, Ольга, Максим, Анюта, Дима, Снежана, Дима, Ксения, Денис, Ангелина мӑнукӗсем, Арсений, Антон, Вика, Милана, Аделина кӗҫӗн мӑнукӗсем, Лидия Панина Шупашкарти тӑванӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑна ҫилеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫума, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн. анне, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ редакци. Эпир хамӑрӑн аппана, кукамая, асаннене Дина Лукинична Малышкина 85 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламласшӑн. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Пушарпуҫ ялӗнче 1935 ҫулхи мартӑн 31-мӗшӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ вара Шупашкар районӗнчи Тимой ялӗнче пурӑнать. Унӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Мӗн ачаран колхозра вӑй хунӑ. Тырӑ та вырнӑ, утӑ та ҫулнӑ. Вӑл ҫемьере аслӑ пулнӑ май шӑллӗсемпе йӑмӑкӗсене те пӗрмаях пулӑшса пынӑ. Андрей Малышкин мӑшӑрӗпе тӑватӑ ачана, виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗре ҫутӑ кун кӑтартаҫҫӗ. Анчах мӑшӑрӗн пурнӑҫӗ питӗ ир татӑлать. Тӑватӑ ачана Дина Лукинична пӗр-пӗччен пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратать. Халӗ юбилярӑн тӑхӑр мӑнук тата сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Хальхи вӑхӑтра ялта пӗчченех пурӑнать. Ачисем час-часах килсе пулӑшаҫҫӗ. Ытларах Наташа хӗрӗ пулӑшать. Эпир ӑна пуриншӗн те тав сӑмахӗ каласшӑн. Дина Лукинична Малышкина ҫуралнӑ кунпа саламласа ырлӑх-сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапакан вӑй, иксӗлми телей сунатпӑр. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр, сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗртан ҫулпа утчӑр. Нумай ырлӑх сунатпӑр, вӑрӑм ӗмӗр пилетпӗр. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр, нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗ, ывӑлӗсем, йӑмӑкӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем тата ытти пур тӑванӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑра, хӗрӗме, аннене, асаннене, кукамая, тӑхлачӑна, кине. Канаш районӗнчи Ҫӳлти Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Татьяна Геннадьевна Кузьмина 55 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫула ырлӑхпа, телейпе ирттермелле пултӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Юратнӑ ачусем, мӑнукусем, тӑванусем яланах ҫумра пулччӑр. Аннене Геннадий Алексеевичпа Ираида Петровна Алексеевсем 1965 ҫулхи ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче кун ҫути парнеленӗ. Ӑвӑспӳрт Кипеҫри вӑтам шкултан вӗренсе тухсан анне Канашри финанс техникумне вӗренме кӗрет. Алла диплом илсен ҫамрӑк специалиста Госбанка ӗҫлеме яраҫҫӗ. 1986 ҫулта райпо тытӑмӗнче вӑй хунӑ. Загот контора заведующинче те ӗҫленӗ. Ҫак сумлӑ ҫул вӑхӑтӗнче вӑл пӗтӗм вӑй-халне хурса ӗҫленӗ. Ӗҫне кура хисепӗ тесе ахальтен каламан пуль ваттисем. Хаклӑ ҫыннӑмра мӗн чухлӗ район, республика тата Раҫҫей шайӗнчи тав хучӗсемпе чысламан-ши? Ҫав вӑхӑтрах ҫемьере ывӑлпа хӗре тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паянхи кун аслӑ ывӑлӗ Тӑвай районӗнчи пушар инспекцийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Настя хӗрӗ Шупашкарти РТИ заводра бухгалтер пулса ӗҫлет. Ачисем пурнӑҫ парнеленӗ ашшӗпе амӑшне ура ҫине тӑратнӑшӑн пысӑк тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Паянхи кун та юбиляр Канаш хулинчи Раҫҫей почти пӗрлешӳре бригадир пулса ӗҫлет. Пирӗн анне мӗн пӗчӗкрен ашшӗ-амӑш килӗнче, унтан вара аттепе Анатолий Петровичпа мӑшӑрлансан та хӑйсен килӗнче сад-пахча ҫитӗнтернӗ, ачисемшӗн тӑрӑшнӑ. Паянхи кун та сад-пахча йӑтӑнайми ларать. Халӗ мӑнукӗсемшӗн тӑрӑшать вӑл, тавтапуҫ ӑна. Шел, атте 2016 ҫулта пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Эпир те час-часах килсе ҫӳрейместпӗр. Тен, тепӗр чухне кӳрентерни те пулнӑ пулӗ. Чун-чӗререн каҫару ыйтатпӑр. Нумай пурӑнан Эпир сана чунтан-чӗререн юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Кун-ҫулна савӑнӑҫпа, юрӑ-ташӑпа, юратупа ирттерме сунатпӑр. Турра тав тӑватпӑр. Саламласа амӑшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, виҫӗ мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, тӑванӗсем. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех писе ан ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Юратнӑ шӑллӑма, кукана Георгий Арсентьевич Изидерова 65 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл Етӗрне районӗнчи Юҫпан ялӗнче 1955 ҫулхи мартӑн 31-мӗшӗнче пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьере чи кӗҫӗнни пулнӑ. Ӳссе ҫитӗнсен ҫар хӗсметне кайса килнӗ. Ун хыҫҫӑн ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем Тамара мӑшӑрӗпе виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ хӗрне Надеждӑпа Татьянӑна тата Эдуард ывӑлне тӗрӗс воспитани парса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулма хӑнӑхтарнӑ. Халӗ Изидеровсем тӑватӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Хаклӑ та хисеплӗ Георгий Арсентьевич, эпир сана пурнӑҫӑн анлӑ, вӑрӑм ҫулӗпе малашне те хавхаланса утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телей, ҫитӗнӳ, ӑнӑҫу, таса та янкӑр кӑвак тӳпе пек ҫутӑ кун-ҫул сӑнатпӑр. Малашнехи пурнӑҫу символ пек тутлӑ пултӑр. Ҫукки пулсан пурри хутшӑнтӑр. Эпир сана юрататпӑр. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Хӗвел пек ырӑ кӑмӑлушӑн тав. Турӑ кун-ҫулна малашне те упратӑр. Ӗҫпе е тӗрлӗ сӑмахпа кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Мария аппӑшӗ, унӑн Светлана хӗрӗ, Дарья мӑнукӗ. Кукаллӑ тултарать те ҫирӗмри пекех вӑр-вар. Кукка пире юратать те пирӗн ман ачар пурнар. Ватлӑх урӑх каспа иртӗ куккасен тӗлне манса. Кӗҫех хӗрне кунта ҫитӗ вӑл хурӗ мунча хутса. Кукка патне мунчана, кукка патне хӑнана, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Кукка кил-ха калаҫар-ха пурнӑҫ тытӑмӗ ҫинчен. Пӗрле ларса шухӑшлар-ха мӗнле пурнасси ҫинчен. Ҫӳҫӳсем самай ҫаралнӑ вӑхӑт хӑйӗнне тӑвать. Куккайӗ сывӑ пулсассӑн пирӗн веҫ лайӑх пулать. Кукка патне мунчана, кукка патне хӑнана, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Хаваслӑрах туссем! Опа! Машинине хускатать те ачисем патне васкат. Мӑнуксемшӗн тунсӑхланӑ икшер ҫирӗмпе пырать. Инке ятлаҫса илет те кукка тутине пӑрать. Улана вӗҫсе ҫитет те чей ӗҫме кӗрсе тухать. Кукка патне мунчана, кукка патне хӑнана, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Кукка менелник тӑвать те ыран ӗҫлеме каять, ывӑлӗпе хӗрӗсемшӗн ырми-канми тӑрӑшать. Мӑнукӗсем ай чупаҫҫӗ кукка тунӑ керменте, кукаҫи асатте теҫҫӗ кукка ватӑ мар пӗртте. Кукка патне мунчана, кукка патне хӑнана, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Кукка патне мунчана, кукка патне хӑнана, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Опа, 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 опа! Тепӗр хут! Э! Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Лидия Сергеевна Степанова 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Ӗҫчен те сӑпайлӑ ҫыннӑмӑрӑн ӗмӗрӗ ҫӑмӑл килмерӗ. Вӑл икӗ ҫулта чухнех ашшӗ вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ. Пӗчӗк Лидия амӑшӗшӗн чун йӑпатмӑшӗ те пулӑшаканӗ те пулнӑ. Мана анне лайӑх пӑхса ӳстернӗ. Вӑл чӑн-чӑн ҫын пулнӑ, тет халӗ те аса илсе юратнӑ амӑшӗ пирки Лидия Сергеевна. Ҫамрӑклӑх Лидия Сергеевнӑн тӑван колхозра иртнӗ. Ун хыҫҫӑн ялти вӑрман пунктӗнче станок ҫинче нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Каярах колхоза таврӑнса выльӑх ферминче вӑй хунӑ. Халӗ Лидия Сергеевна тивӗҫлӗ ӗҫ ветеранӗ. Паянхи кун та ал усса лармасть вӑл. Кил-ҫурчӗ яланах таса та тирпейлӗ, пахчинче тӗрлӗ улма-ҫырла ӳсет, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх. Мӑшӑрӗпе Геннадий Александровичпа 56 ҫул яланах пӗрле. Ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшма халӗ те вӑй ҫитереҫҫӗ. Хаклӑ аттепе анне, сирӗн пурнӑҫӑр пирӗншӗн тӗслӗх. Сиртен хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Пире юратса ӳстернӗшӗн, сӑпайлӑ та кӑмӑллӑ пулма, чыса упрама пилленӗшӗн тав сӑмахӗ каласа та ҫитерес ҫук, теҫҫӗ виҫӗ хӗрӗ. Хӗвел пек ӑшӑ ҫыннӑм эс, анне. Ҫук санран ҫывӑххи тӗнчере. Эс кӳретӗн кил-ҫурт илемне, юратса ӳстеретӗн пире. Эй, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне, яланах эс ҫӗклен чӗрене. Тайма пуҫӑм сана, тайма пуҫ. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр, кун-ҫулу телейлӗ пултӑр, ҫапларах саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе Сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе Юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юраман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Сана курас килсен, Хуп-хупӑса килсен, Юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире. Чун-чӗресем пӗрле, чунсем ыталанӑ-ши? Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Хисеплӗ редакци, сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, мӑшӑра, хӑтана. Комсомольски районӗнчи Йӳҫ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Анатолий Александрович Зотова сумлӑ юбилейпе 80 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Пирӗн атте 1900 хӗрӗхмӗш ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Йӳҫ Шӑхаль ялӗнчех ҫут тӗнчене килнӗ. Ялти шкула вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти строительсене хатӗрлекен училищӑна вӗренме кӗнӗ. Унтан вӗсене Новосибирск хулине академи хулине йӗркелеме илсе кайнӑ. Ҫак хуларанах вӑл Барнаула ҫар хӗсметне лекет. Унта вӑл авиаци механикӗн ӑсталӑхне алла илет. Нижний Тагил хулинче ракетчик пулса тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет. Салтакран таврӑнсан атте Патӑрьел райповӗнче виҫӗ специальноҫа алла илет. Холодильниксем юсакан, электромонтер тата сигнализаци енӗпе ӗҫлекен маҫтӑр. Ҫак енӗпе нумай ҫул вӑй хурать. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫет. 1966 ҫулта ялти вӗрентекен хӗрӗпе Галина Ивановна Молочниковӑпа ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа хӗре пурнӑҫ парнелесе ҫутӑ малашлӑх пиллеҫҫӗ. Шел пулин те, ҫемье телейӗ нумая тӑсӑлаймарӗ. Ирех мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ани яланах чӗрере упранать. Атте тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ лармасть. Асаттерен илсе юлнӑ хурт-хӑмӑр ӗҫне паянхи кун та тивӗҫлӗн тытса пырать. Вӗллесене хӑех ӑсталать, выльӑх-чӗрлӗхне те пайтах тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫне те нумай туса илеҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене тирпейлӗн пурнӑҫласа пыма вара аттене маттур, ӗҫчен хӗрарӑм мӑшӑрӗ Дарья Ивановна Киданова пулӑшса пырать. Хамӑрӑн ҫывӑх ҫынна чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлас килет. Атте, эпир сана сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, тулли телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Кӗрекӳ юратнӑ ҫыннусенчен ан татӑлтӑр. Ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсем тӗрек парса, хавхалантарса пыччӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ, юратнӑ, ырӑ атте. Тавах сана эсӗ пурришӗн. Салампа ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑшӑрӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти-тӑхлачисемпе тӑванӗсем тата Замяткинсен ҫемйи. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Шурӑ акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа сывлӑх сунатпӑр пурне те, ытарайми те хаклӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма кӑмӑллакансем. Ҫак самантра ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Валентина Ивановна Рубцовӑна саламласа шӑрҫаланӑ ҫырӑва кӑмӑлтан халаллатпӑр. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑрӑн Патӑрьел салинче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кӗҫӗн Патӑрьелӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Рубцовӑн 60 ҫулхи юбилей пулчӗ. Вӑл 1977 ҫултанпа Булат предприятире, 2005 ҫултанпа Исток агрофирмӑра тӑрӑшнӑ. 2015 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин Хисеп хутне тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Эпир сана хаклӑскерӗм, чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем ҫеҫ калатпӑр. Ҫав тери хытӑ юратнине пӗлтеретпӗр. Пирӗн анне ачаранах ӗҫе юратса ӳснӗ. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та паянхи кун та ӗҫсӗр лараймасть. Хаклӑ аннеҫӗм, мӑшӑрӑм, кукамай, эпир сана пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Сан умра пуҫӑма тайса каҫару ыйтатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, эсӗ пирӗн килӗшӳ, эсӗ пире пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват паратӑн. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, хунавлӑ пул. Нихӑҫан та чун илемлӗхӗпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Яланхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сунатпӑр. Сана юратса салам яракансем хӗрӗпе кӗрӗвӗ, мӑшӑрӗ, мӑнукӗсем Ирина, Настенька, Степа, ывӑлӗпе кинӗ, Рубцовсем, Полина, Стасик, Лера, Платоновсем, Ваня, Анжела, Лера, пур тӑванӗ. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ, ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Ырӑ вӑрлӑх пек тутлӑ, тӗшӗллӗ, тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан сакӑр сакӑрҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 телефон номерӗпе шӑнкӑравлӑр. Хапӑл туса кӗтетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка.